Saludos, buenas tardes. Aquí nos encontramos con este aire acondicionado, la cual está dando un código E5. Estamos chequeando. Oh, mira con quién nos encontramos. Mira. Esos son dos palomitos que hay ahí. Entonces vamos a concluir desarmarlo completo para revisarlo. Ya ustedes saben. Este es un código E5 que está dando. Aparentemente tiene un problema con la tarjeta. Esta es la primera parte del video. En un momentico le vamos a dar la segunda parte de lo que es el video. Aquí tenemos un par de palomos, mírenlo ahí, ya ustedes saben.